Assalamualaikum teman-teman Satu Bilah. Jumpa lagi di channel Satu Bilah, channel yang membahas tentang bilah dan ketajaman. Oke, di video kali ini kita akan kembali mereview pisau pabrikan, yaitu pisau Victorinox. Sebelumnya kita udah pernah review pisau Victorinox yang 23 cm. Nah, sekarang kita nge-review yang 20 cm. Jadi kemarin saya udah beli yang 23, saya masih penasaran dengan yang 20 cm. Kita sekarang udah datang barangnya, langsung aja kita review. Jadi pisau Victorinox ini pisau buatan Swiss, Eropa. Ini saya beli yang 20 cm. Berikut dengan sarung kulit. Jadi kemarin saya udah coba untuk nyembelih dan hasilnya cukup bagus, performanya bagus. Ini saya beli berikut sarungnya. Untuk pisaunya ini harganya sekitar 600.000 dan sarungnya ini sekitar harga 100.000. Jadi total sekitar 700.000-an lah. Oke, langsung aja. Ini pisaunya. Ini sarungnya mantep ya, pas. Kalau untuk ukuran 20 cm memang banyak sarungnya ya. Inilah pisau Victorinox model lurus atau strike. Ini kodenya 52 55 20320. Jadi 20 ini untuk ukurannya, panjangnya. Kita lihat berapa ukuran lebarnya. Lebarnya sekitar 4 cm. Kemudian tebalnya ini sekitar 2 mm dan panjangnya tentu sekitar 20 cm. Jadi ini pisau baru, belum pernah dipakai dan belum saya asah ulang juga. Biasanya kalau buat sembelih itu harus diasah ulang, dibentuk baru mata bilahnya, baru kita gunakan untuk sembelih. Tapi ini sekalipun belum diasah ulang cukup bagus. Saya udah nyoba dan saya udah honing beberapa kali. Kita tes aja. Cukup bagus ya ketajamannya, lumayan bagus, dan ini pasti cukup untuk sembelih sapi. Jadi kemarin waktu saya nyembelih menggunakan pisau 23 cm, saya gunakan teknik tarik, dan kalau dilihat dari ketajamannya 20 cm pun insya Allah bisa dan lancar untuk teknik tarik. Makanya sekarang saya beli yang 20 cm. Saya rasa kalau yang 20 cm ini lebih enak ya, lebih nyaman ketika digenggam, dan ini juga pasti akan lebih kuat, lebih menyayat ketika digunakan untuk sembelih teknik tarik. Jadi buat teman-teman yang hobi dengan teknik tarik dalam penyembelihan sapi, ini sangat bagus, sangat direkomendasikan untuk
teknik tarik, karena kalau 20 cm untuk teknik dorong tuh kayaknya masih kurang ya. Oke teman-teman, cukup sekian dari channel Satu Bilah. Ini hanya pengenalan aja. Barangkali teman-teman butuh pisau untuk sembelih, jadi pisau Victorinox 20 cm ini bisa teman-teman beli atau teman-teman miliki. Oke, cukup sekian. Terima kasih sudah menyimak. Ikuti terus channel Satu Bilah. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Salam Satu Bilah. Assalamualaikum.